Leloso tundete kufuna tipatse moto faya unandi magaye ndipo tiyamba makamaka ndikupatsani moni inu kunena kuti kodi mwadzuka bwanji kumeneko. Tikumakamba kaletu kuno kundeta dzuka ngakhale atambala ndi zoti akumenya of course ndi early in the morning chama 5 minute kuyambatu zathuzi kuno kulekoda zina ziliyonse koma tikufuna tiyambe ndi nkhani yokhudzana ndi anzathu aku Malawi koma wapita ku South Africa pa basi nde basi nkupakirana moto mmenemo pakoma tadutsa malimiti paja mudziwa kale achi Malawi eti akutitu kaya pena paliponse amene apezeka mpatapo bola munthu atani azifinye mpaka akafika. Ayi ndetu azepulidwa ndithudi agwidwa ku Southiko koma agwidwa atafika kale ubwino wake. Tingofotokoza bwinobwino mmene zikuyendera kuti zikukhala bwanji. Kavidiyo kameneko kakhala kakusewera ndithu nde tikasewerenso mwina ngati kanamaliza kamenekoko ndi zonena kuti kakuonetsatu Amalawi omakwana 90 chinachitika ndi chani basi kuno pangitsani mapasipoti kuno ku Malawi basi pangani zonoti asake transport fee ndalama zolipira transport kwerani basi amwene basi yaketu imodzi basiyo wautali kumapita ku South Africa komatu izi sizolakwika yaya pamene zalakwika nzonena kuti basiyo imenera inyamule anthu okwana 70 mwayioneti komatu anthuwa anapakirana mmenemo kondakta kumangoyitanirabe tiyeni mpaka natu kufika 90 akondakta mukutifinyafinyatu munotu anthu mayenera tikhayemo 70 koma 90 inu tangosunthani kuti apanikizanani basi apatapangani zoti basi bora tikafikatu mpaka na kukafika ndekuti ku South Africa ndetu kumakamba zonena kuti kulowa ndekuti Mozambique muja kukatuluka amwene kukalowa Zimbabwe kukatuluka mpaka kukalowa South Africa. Koma magaya amenewo ine ndathyolera kamtengo kufika mu South Africa anangolowa runde kuti ku Limpopo kumene kujako Limpopo traffic officers ndesananyengerere kumeneko runde kuti tikukamba za msewu wa N1 omweno uli kunja chakunja ndithu kwa Polokwane asanalowe ndithu mu Polokwanemo ndi mmene wapezeka zonoti mu msewu wa N1 basi tikugwidwa ndithu nda traffic kumene kuja bwanji basi yayi tikuchoka ku Malawi rife chanzani tipange check mula anthu angati ayi basi imenera nyamula anthu angati anthu okwana chani 70 anthu amene ali mukuwerenga 1 2 3 mene amatsitsayapo mene tinaonera nka video ko kwatsitsa 1 2 3 anthu aja akafikanga 90 magayi kuti koma ku Malawi ayi ndithudi 90 people kudutsa rosati kudutsa ndi anthu 5 chiwerengerocho koma kudutsa ndi anthu 20 magayizi 20 people ayi kunoka mwe kunoka anakoza amwene matokhanga titi zochoka thanki kupita nde kuti kuje ku town mumo kabe mwe zochoka nde kuti kaya ndiwakandikole kumapita ayi sizochoka ru 25 ri sizochoka ku 25 kwa sente kapena kudyani kumabwera nde kuti muli Lilongwe town ayi izi zimenezi zikhazoti nzamaulendo atalatali zikhozochiritsa ngozizi usamapakira chonse tapakira ndizona kuti wina aliyense akhale mota kasuka muganiza ndekuti fanzi naye kafinyika tukuyenda ndithu kwa masiku kani masiku angati fa ulendo umakhala kwa masiku usati mahours kwa masiku koma fanzi tafinyika ati bola tikatani tikafike komweko kuti zoti kuchitika xenophobia ayi zimene zalibe nazo ntchito inu kumene kwafuna kapezeka nsipo biliwira ka ayi ndithu nde kunapezeka zonena kuti kumufusa driver iwe bwanji driver ona apapa yachepa mesanakedeka kuti tawa amwene tawa amakisena amene afotokoze bwinobwino driver watawa amwene mpaka napazizoti apapa ndikhozo kapezeka kuti ndakathera kulindera kundendero kumenekoko ndekuti zaine nkukayipa kuti kumeneko kubwira apa ndekuti jena assistant driver ali kutino ampeza assistant driver ali ine sindingathawe anthu watayenda nawo kuchoka kumeneko dzafika kuno ndeti dzathawa panopa iyayi ndi mmene mwaoneramo ndithu siludzozoti zikapanga zonse nde kuti mmakhala mukupanga motani basi pamene apeze kuti amene amayang'anira za transport department kumeneko basi nda polisi komanso a immigration aloke I think kesi nde kuti aku transport akwenera yang'anepo
komanso ndi kuti apolisi tigwirire ntchito limodzi nanga kuti a immigration poti anthuwa ndoti takuchoka mu dziko lina lake kubwera kunoku nde kuti ku Malawi nde tikuyenera tingopanga moteromo cholinga chonena kuti zonse zikhale nde kuti zikutsatidwa bwinobwino apo nde kuti akuapanga process anthu ali mapasipoti I believe kunena kuti pa anthu 90 inu nde kuti no muli mapasipoti osatinso mapita opanda passport nde zimenezo nde osagwira imeneyo at least passport yokha mudziwa kale kumene koko sizuyenda kobwino anzanu ena obwerera enanso nde kuti athamangitsidwa mapasipoti anu ali kuti iyayi zimenezi bora mukhale kuti muli mpassport passport yokhayo tapezekani nayo inu iyayi nde I believe choncho ayang'ana mapassport yawo kumene kuja nanga kuti anadinditsa pa boda angadinditsa pa boda nde kuti zili motani kodi pamenepa ayenda nawo motani kodi anthu akhala kubwezedwa kapena zikhala motani komano chimene chikungondipatsa chidwi komanso chomwe nchosangalatsa madolo agwidwa atafika kale osati agwidweno ali pa ujeni pa boda iyayi kapena azibwezedwa koma atalowa kale mkati ali mtika kale tikunena panopa ngati pangapezeke njira zina zake zoti no basi akambirane nawo bwinobwino awo angapezeke zoti topwina apa ngalilizira basi zipitirizani chani ulendo wanu ndithudi komano alowa kale izimenezo ndizipetingana kuti iyayi bolani pamene popo guys napita nonde kuti nkhani nakayipezatu kutsamba la jena nyumba youlutsa mawu yomwe imatchedwa South African Broadcasting Corporation News ndipo magayizi nadzawerenga makoments ama South African anthu aku South Africa akutipo bwanji pamenepa akunena kuti they are still coming amene iru nde kuti dzina lake ndi Adriano da Silva they are still coming they don't mind about 30 June akuti anakabwera abero amenewa zoti 30 June akubwera ayi ndithu sizuwa kudza think 30 June kuchitika zina zake kumeneko kafuna alangi anthu osobwera nde be careful ma South Africa anthu akumene amuli machoka ku Malawi koma nde kuti muli South Africa mwamvatu 30 June I believe kuti mwamvako zimenezo kuti zikuchitika motani tifufuza bwinobwino pabwera apa kuti Dazil J Smith you will find only the driver is documented trash akunena kuti no muona zonena kuti no pagulu losiro amene ali nde kuti ndichani ali ndi zilolezo zotanga tofika mdziko muno mapassport nde kuti ndi drive ekha muona choncho zakubini zenizeni ayi akukambatu motero apa nde kuti pali Bongiwe Mchali akuti I guess South Africa is the promised land because it doesn't make sense akunena kuti apa nde ndikuona ngati South Africa ndeti basi tunde kuti ndi dziko lorani lolonjezedwa faka ndezoni kuna zoti sizumveka bwinobwino inu mabasi kudzadzitsa anthu choncho nkhani zakubwera ku ndekuti kunokuti ndikuzi ndi dziko lonjezedwa lija ndithu dziko lolonjezedwa ayi guys mukuona waikaso amene kwamba kuti zakubini muona atumene zokhalira anyways kusa ndalama pamene pali ndalama tipanga bwanji pa Malawi pano ndalama ndi zomwe zofunikira zayenda motero ayi tingolekezera pamenepo tinenepo kunena chonchi guys kukafika ku South Africa ndi za bwinobwino kumene kujaku kayatidze kakapanga motani will find our way there amene tikufuna upita umene koko sizoti tingakhale pasi nkumakulozani fa kape wina wake swet amati I think amati kaya ndikondwani ndaniso kaya anabwera kumakamba zoti fete machitira sanja anthu amene apita South Africa guys nonse amene mufuna uvayo South Africa I think that's okay mudziwa kale zomwe zochitika umeneko ndipo mwalimba mtima kuti mukathana nazo mukaona kuti panga bwanji we can only wish you well komano njira yake ikhale yabwino guys izizi ndekuti mupangisaso zonena kuti no aja amene amayang'ana zapansewu kumene kuja akhalenso pano serious ndi mabaso obwera kumeneko ndekuti kumayambira pa boda pomwe paja nadzamba kubwezani pa bodapo awo achitika mwayalo wakale mwayiona koma azamba kubwezani nazo izizi zonena kuti no mukupita umene kuja mutapakira chonchi ngati basi yayipitsa mbiri inotsopano ya mabasi tsopano mwaona chichichitika nchonena kuti chani a traffic awano tsopano ayamba kumapeza kuti akuyimano pa Beitbridge penipeni pa gate penipeni paja polowera ndi kuti South Africa kunena kuti no kodi awa ali ndi zilole tapangani cheki mulanthu angati azamba makubwezani pamene paja kulephera kuti mulowe muzamba no kudandaula ndi tapangani zonena kuti no mutsatire bwinobwino ndondomeko zake basi manyamula anthu 70 nyamulani 70 osati muzikafika 190 mufuna mupangezani
kena kuti dziulutsa nkhani za ngozi no iyayi basi yatembenuzika basi zani nanga ngozi ndiye kuti anthu tuziperetu mwaona fazana basi ija yanyamula molemetsa. Guys, sometimes prevention is better. Kupewako kumaposa kuchiza tate ndizipewani zinazi mabasi ngambirimbiri ino osakwera ina bwanji mpaka uchiro panikizana makondakta ndi madriver be responsible please ndi miyoyo ya anthu kuti imeneyoyo akuti